scusate. Mamma mia. Bravo! Bravo! Sì! Bravo! Vai di dritto. No, Roby! Ma vai.